Fatalo fato tamua mai Samoa le nei fo i tula. O le ngalu lue faatasi o le minista malana minista lango e faatino ngalu nga matofi wa totofi mai iai e o lato i tu malo e ngalu lue ai. Leo lo moli mawina nei le fatu o atina e fai moli tamau ainga o Samoa i Samoa la vaia. Pei ona faatatia e se ai le sultasi miliona Tala e fai matupe faavai o le atina ino i tu malo e 5 sultasi le tunu. E le ngata ina moli mawina le tu la e masavali le minsta o faatu angam fai ngā faiva. Ai olo o tau tua tua i foi, malana minista lango e ngalue le whaatinonga o nafo la folanga. E pe ona saunua le fionga minista lango ia va ele pa ia awa iona va ele. O le mana onga mtanga alue ngali taimi nei, ia maua whaatasi lava i tu malo uma e 5 sultasi whaamanuyanga. Ai le o le whai awa wa e umani ai lava le 5 tausanga ele ia o atu manuia isi tu malo. O le ua kasi le taimi kua koa ia whainga malo fo. Lo keti 5 ku malo kai tasi uma e 5 sukas tala le wa ku lei malo ia ko kele la pai fa tonga ko ngu mafia e nga lue ma kia nga ia unga i ko fa lango e mai se o la huevo kele sa lo ve sa kanga e ko le mai le ka mau ai no sa mo o le nga luenga fai fa atasi e pe ona sa nova ele o le va ai mamao le na alemta nga luenga o ye nei ia launga tasia umai tu malo i fa manuyanga. Na tele se afianga o whaatoanga i whaatama ianga sa vili malo losi mai sa sae, lea na afia i Samoa i le po na po, mai le tau le iwa i le afiafi i le tasi i le vaveao. E malamane le tae au ua tau whai fola whai, o whaata mango fau e le imatua, o whaata ulu fau whaatoa amata o na a pulupulua, o le whaata a voka o amata o na whiololo, ma lau o niu ma fatifati. O le whamtalanga mai le ofisa va ai tau, sa longo mamao mai lava i le vaya so talua ilu tātua tunu, i winga lolo wā i o le tau, e a fiai Samoa, pe o le afiafi o le asosa, ma le asonga fua e pe o na moli mawina ana po, leo o atu i le 5 kilomita i le itulale malolosi o Savili. O le va ai mamao o atu i le afiafi, wanga i mamao e se atu winga lolo wā i o le tau ma Samoa, e o atu ai i le afiafi wa toa ma susulu mana i le la, e o atu i le aso atai au, peitai. E wha awau lava o na wha ailo atu tala o le tau e pe o na masani ai lunga o fisa wha asalalau. Mai tau masani fo i o wha, le fo uo o iailo tato i tulangi, mai o whautuanga masani i tā penapenanga e pe o le sefe o suavai, o moli wila, ato lava wha leo leo, o ato fisosoani mua, tau mafa wha leo leo, mase leiti o, e iloa ai wha asalalau ngā tulanga o le tau manofuanga saunga le mu, mo taimi o whaalawelawe tutupu whaafua sei. O le mai ansa taluaina whaalauloa whaalawai tele mai ai le ofisa o whai ngā whaiva vai taimi o le palolo maaso e a e mai ai le maasinal nei o Oketopa ma Novema. O walo ia fo i le te tele o le palolo ia Oketopa. Ta ina le tato palolo maasia. Ia i le 2.1, 2.5, 2.8 ia o Oketopa. O a unga o le nā walo anga whaatustusa i talitununga tuu whaasolo mai tua a. O isi nei sa o le palolo, o ti munga ma fōlinga lolo wā o le tau. Pei tai o tua pāta tua o winga lolo wā o le tau, lea na moli mawina i le pōna pō. O le whaititi ai lea o selselenga o fua o whaatoanga e pei o ulu, avoka, mango, o whai, maisi la au tau mafa, ua fua tai le nei fo i taimi, lea na malamane le taia o to ulu ma mau. Ua ta ape tuai le langi atua e a live so ta inga tele vavele a vea i nei o le tō whaafale o mawa inga titi mai ata fua. Ma stasio matai o le atau vā mai le tofinga whaipule o lona i tū malo a le ipata i tū pai lalo. O le isi le i tū malo e fitu o lo awa noa peo la tōnu fua le pāle mene lona sul fitu a Samoa. Talu whaalawelawe i whai unga o le pālo ta tele, na whaalea o ngai nai e le whaamsinonga no fua e fitu e au fia i mal no fua a le ipata i tū pai lalo. Na manu malo mai ai le sui o le HRPP, ma whaalawe la vea le whaipule lava le HRPP na whaia ina, le fionga e tafua malu e lue tafua, ma wha mao ni ai tua inga whaasanga i le sui na malo, le fionga fiu ngalu e te wati. O le tautua whale o mawaenga i le aula kapia le manu Samoa ai mai se ina ua lawilo ai lana taita inga ni siampini, a le manu Samoa taita o fitu i Wellington e luafe ma le fitu, ma le taimi mua umanu malo ele manu Samoa sulima le Wallabies Australia i le luafe sultasi. O le tula i mai o le fo i tamali e tau vai lalo le fua le whaatuatua i le atua Samoa watasi po le fas le malo pe a fai e manuia
O le ato e sui tūlanga atu le fio ngā tafua mā lue tafua, sa ia tau avea maile no fō le tū mā loi no fō inga watua nai. O le taimi mo le pālo tala ititi ai tū mā loi fitu o loma nei, sa noa le fionga le pāle mia fia me nao mi mata afa o le mata whaioi le nā, a le fionga le fonga whetalai. E whamasi na watu atu le suinga fōu o le kolisi whaafaife au i mālua le kalesia whaapotonga Kirisiano Samoa. Le e whakasa e sauni ai mo lea enga o lea onga ia whepuali o le tausanga fōu. Ina ua maua mai le whaai ungol suenga o au kuso, e luas fuluono a lii o manui ai mai e kalesia mpulenga SS le e whakasa. O le isi lea la asanga o le aave ai ma o ea onga i le kolisi whaafaife au o le suenga ulu fale, peitai. E iei fo isi la asanga e au o na pasia a o le avea lava masui o le kolisi. E au fia ele toe sa ililina le o le na talo sanga po o lana tautinonga. Pe o le soifua whaale nganga a mio ai o le soifua malolo ina maleloto. Mai tawina o lo o numero silia li ina su e maimtanga luenga i fafo atu o Samoa, i New Zealand, Australia ma Amerika i to osfulu. To aiva mai upolu nei ma le fitu mai savai. Mai ole a onga mo le whātau sanga, ia vea ila atou mo whaifi au wha au uina le e kalesia. O se mitamitanga i se ainga, le manuia mai o sana tama whānau e a vea malupe whaalele, ai o le taimuanga o whaalo alonga nā fo i ainga. Wa watamua nā mai Samoa nei tūlā manuia tuenga o le nei aso.